dengan sedikit pengolahan gaya bahasa dan perumpamaan. Menurut saya esai ini sangat baik untuk dijadikan bahan bacaan dan referensi bagi pembaca umum. Akhir kata, saya memohon ampun kepada Allah SWT jika ada kesalahan dalam salinan saya, dan mari kita perbaiki bersama. Dan kepada Tuhan aku berserah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makam an-nafs. Dalam perjalanan hidup di dunia ini, secara fisik kita melalui tahapan atau makam, yaitu tahapan bayi, tahapan anak, tahapan remaja, dan tahapan usia tua. Demikian pula, ruh melewati tahapan evolusi atau makam tertentu. Kata makam dalam bahasa Arab adalah makam, jamak, makamat, yang artinya tempat singgah dan beristirahat sejenak, tempat tinggal, wisma, penginapan, kehormatan, kedudukan, keadaan, nada musik, dan pertanyaan. Sebenarnya pendudukan makam oleh ruh itu semua dan kadang lebih dari itu. Makam jiwa dimasuki pada saat kelahiran, dan seluruh kehidupan ini menempati salah satu makam tersebut, meskipun ada peralihan dari satu makam ke makam lainnya. Urutan dari bawah ke atas adalah sebagai berikut. Makam an-nafs, makam egotisme, makam nafs. Makam al-qalb, makam hati. Makam al-roh, makam al-roh, makam al-roh. Makam as-sir, rahasia, ilahi, makam. Makam al-qurb, makam kedekatan, kepada Allah. Makam al-wisal, makam penyatuan, dengan Allah. Sejak lahir kita selalu berjuang dan berusaha untuk memajukan semangat. Kemajuan usaha ini dapat ditandai dan diukur dengan mengacu pada makamat, makam-makam. Memang, tidak semua orang mencapai status itu. Dan bukan tubuh yang melakukan perjalanan ke sana melainkan ruh. Roh itu juga bermaksud nafas Allah, malaikat Jibril, Al-Quran, wahyu dan kenabian. Menurut orang sufi, roh itu adalah zat hidup, bukan badan atau otak dengan pikiran dan ingatannya, bukan juga proses-proses hayat ini. Roh mempunyai wujud tersendiri yang datang dari Allah dan milik Allah semata-mata. Apabila kita bertanya apakah rasanya buah delima, maka jawabnya ialah rasanya seperti rasanya juga. Jawaban itu tidak cukup untuk memuaskan hati, tetapi karena keunikan dan tersendiri keadaannya, rasanya juga tidak dapat untuk diumpamakan dengan rasa-rasa yang lain. Demikian juga dengan roh. Roh atau zat itu dapat dibuktikan wujudnya melalui penzahiran atau manifestasinya. Kita ambil contoh yaitu, tarian. Tarian wujudnya tidak secara konkret, dapat dilihat, disentuh, dan sebagainya. Ia lahir dalam bentuk rentak, tempo, corak, gerak-gerik dan sebagainya. Begitulah perumpamaan tarian dan penarinya. Roh dan jasad. Roh manusia memerlukan penzahiran, rentak dan corak, untuk terzahir dalam alam fisikal, jasmania. Roh itu berbeza dari nafas. Nafas ialah tenaga ketuhanan yang menggiat atau menggerakkan fenomena atau kejadian jasmania dalam badan termasuk proses mental. Roh itu lebih tinggi derajatnya dari nafas dan lebih dekat dirasai. Matahari, batu api, mancis dan sebagainya ada zat api padanya. Semuanya ada zat yang sama, tetapi bentuk fisikalnya berbeza-beza, dan setiap satu terletak di peringkat evolusi berbeza, yaitu makam yang berbeza. Hakikat zat api itu ialah sebahagian dari nur Allah, cahaya Allah. Setiap manusia ada roh, tetapi roh seseorang itu tidak sama dengan roh seorang yang lain. Seorang yang kufur tidak sama dengan seorang waliullah. Ada roh yang lebih suci daripada roh yang lain. Setiap orang lahir dalam makam nafsu, dan inilah makam yang pertama dalam hidup di dunia ini. Bayi yang hanya hendak memenuhi keperluan jasmaniahnya semata-mata, dan memerlukan makanan dan minuman, perlu digendung. Dia akan menangis untuk menyatakan kehendaknya. Dia tidak tahu akibat perbuatannya. Bayi memecahkan sesuatu benda yang dianggap sangat bernilai oleh orang dewasa, dan dia ketawa melihat keadaan itu. Seseorang dalam pertumbuhan awal hanya semata-mata mementingkan hawa nafsu kehaiwanannya, makan minuman dan segala jenis rangsangan nafsu.
Semua ini adalah keadaan yang dikurniakan Allah yang diperlukan oleh mereka. Bayi dan kanak-kanak di pasaraya dengan sengaja memecahkan barangan yang dipamerkan di situ, orang tidak marah. Tetapi sekiranya orang dewasa yang melakukan dengan sengaja perbuatan yang sedemikian, pastilah tindakan akan diambil ke atasnya. Dalam makam nafsu, daya pertimbangan akan dan pemikiran belum maju lagi. Daya ini datang kemudian. Dalam proses pertumbuhan anak itu, ibu bapanya atau masyarakat sekeliling biasanya memberi pengaruh kepada perangainya. Dengan kata lain, anak itu belajar mengikut sifat-sifat yang tertentu. Siapa yang menyimpang daripada jurusan itu akan ditentang dengan pelbagai halangan yang menyusahkan. Adalah perkara biasa dan memang difahami bahwa kanak-kanak memang berada dalam peringkat makam nafsu ini. Sebagaimana kanak-kanak itu membesar dan merangkak, badan bertambah matang, tindakan fisikal bertambah licin, maka begitu jugalah kita mengharapkan rohnya berkembang maju dan meningkat ke atas melebihi makam nafsu itu. Al-Quran menerangkan cara-cara bagaimana memajukan dan mempertingkatkan roh. Cara hidup yang ditonjolkan oleh Al-Quran itu digelar As-Sirat Al-Mustaqim, jalan yang lurus. Bagi orang sufi, tujuan hidup ini ialah mengembara menuju kepada Allah. Untuk berbuat demikian hendaklah dengan cara yang munasabah dan boleh membawa kejayaan, dan juga yang paling cepat sampai. Oleh itu, jalan lurus adalah jalan yang paling dekat antara dua tempat makam an-nafs dengan makam al-wissal, yaitu makam kesatuan dengan Allah. Paling dekat dan paling cepat sampai. Ramai orang yang telah dewasa dan tua bangka tetapi rohnya masih di peringkat makam an-nafs. Orang seperti ini tidak pernah merasa puas dan tidak pernah merasa kenyang untuk memenuhi kehendak nafsu. Jika manusia berapa terlalu lama dalam peringkat ini, ia boleh menimbulkan banyak penyakit emosi dan fisikal yang teruk. Ketakutan, keresahan batin, keraguan pada diri sendiri, mementingkan diri sendiri, akal tidak siuman, menangis tanpa sebab, putus asa, penyakit saraf, penyakit jantina, membunuh diri, semuanya penyakit emisi yang berkaitan dengan ma'am an-nafs, jika seorang itu berada terlalu lama dalam makam ini hingga ketua. Penyakit fisikal yang bersangkutan dengan makam an-nafs, kadang-kadang berlaku serentak dengan penyakit-penyakit emosi dan psikologi. Tetapi bagi badan, akibat terlalu lama dalam peringkat ini, akhirnya boleh menimbulkan penyalahgunaan dada, ketagihan arak, jenayah, terlalu gemuk, hipoglikemia, buta dan penyakit mata, demam kuning, penyakit jantung, penyakit kelamin dan kanser. Keadaan ini akibat daripada kegagalan mengawal dengan sempurna satu atau lebih fungsi-fungsi nafs badaniah. Mungkin orang tidak percaya dan berkata bahwa dia mengenali seorang yang sangat baik akhlaknya tetapi mengidap penyakit lemah jantung. Dengan mengetahui makam-makam selanjutnya berkenaan evolusi roh, perjalanan roh, akan menjelaskan perkara ini sepenuhnya. Cara untuk melepaskan diri dari makam an-nafs dan maju lagi ke tingkat yang lebih atas ialah mendisiplinkan dan melatih egi diri dan nafsu. Ini berarti mempertingkatkan kuasa iradat, tanggung jawab, pertimbangan akal, belas kasihan dan sopan santun, dan lain-lain sifat yang baik. Apabila seseorang itu mendapat mengawal nafsu dan meninggalkan peringkat makam itu, ia akan sampai ke makam al-qalb atau makam hati. Makam al-qalb. Perkataan Arab bagi hati ialah qalb. Perkataan ini mempunyai maksud yang luas dan mulia, yaitu hati, fikiran, minda, roh, kefahaman, akal, intelek, intisari, tulang sumsum, tengah, bahagian yang paling baik dipilih, teras, tulin dan suci. Qalb itu juga membawa makna susunan, menukar keadaan atau menjadi. Bagi orang sufi, hati itu adalah alat atau cara di mana melaluinya semua perubahan itu terjadi. Mereka yang menduduki makam hati, memiliki kebaikan. Mereka berasa baik tentang diri dan alam ini. Orang dalam makam ini akan berkata, aku hendak membuat yang baik-baik saja dalam dunia ini. Aku mencintai alam semula jadi dan akan menerima semua orang.
Alangkah indahnya kehidupan ini. Memandangkan sikap yang baik terhadap hidup ini, mungkin kita menganggap orang dalam makam akal ini tidak ditimpa penyakit. Tetapi sebaliknya yang terjadi. Orang dalam makam ini masih boleh diserang oleh ketidakseimbangan emosi dan fisikal dan juga spiritual, kerohanian. Penyakit emosi dan roh ini termasuklah tidak boleh menumpukan pikiran, konsentrasi, lupa, takut gagal, kemunafikan jenis tertentu, emosi yang melampau seperti ekstasi, tidak sadar diri, perasaan putus asa, seronok dan marah yang melampau, sombong dan tidak peduli perasaan orang lain. Meskipun adanya aspek yang positif dalam makam ini, namun ia masih dalam makam kedua dalam perjalanan roh. Peringkat ini menimbulkan pergolakan emosi yang hebat, seperti perceraian antara suami istri atau masalah perhubungan dengan orang lain, dan juga kesukaran dari segi keuangan. Ini disebabkan orang itu merasai tekanan ekstasi, zauq, yaitu perasaan kegairahan baru yang menguasai kehidupan seseorang itu. Ramai rakan yang baik dengan orang itu sebelum ini tidak lagi setuju dengan pendapatnya, dan bertambah rengganglah persahabatan mereka karena timbul berbagai-bagai perselisihan faham dan sebagainya, setelah dia sampai ke makam hati ini. Ramailah saudara dan kenalannya yang tidak mahu bercampur dengannya lagi. Ada juga terjadi masalah fisikal pada orang-orang dalam peringkat ini. Penyakit dalam peringkat ini sangat teruk, karena badan sedang melalui proses pembersihan, dan dalam proses membuang racun, dan benda-benda yang tidak berguna yang terkumpul dalam peringkat sebelumnya. Oleh itu penyakit orang dalam makam al-qalb ini ialah sakit kepala, rasa hendak muntah, sakit-sakit dan lenguh seluruh badan, keracunan badan, pecah-pecah kulit, penyakit kulit kepala, demam, sakit pada pundit empedu dan sakit buah pinggang. Penyakit dalam makam an-nafs biasanya sangat teruk dan selalunya tidak dapat disembuhkan, tetapi dalam makam al-qalb, badan itu sendiri merawat dan menyembuhkan penyakit itu. Hampir semua adalah tanda-tanda satu atau lebih jenis krisis penyembuhan yang dilalui oleh badan dalam menyembuhkan dirinya sendiri. Proses ini mungkin tidak tetapi faedahnya besar. Adalah sukar mengembara terus ke makam-makam yang lebih tinggi lagi jika tidak ada guru yang benar-benar mursyid. Di bawah pimpinan guru, kita boleh bergerak terus ke peringkat yang atas lagi yaitu, makam ar-roh, makam roh, dengan mengikut pelbagai amalan untuk memajukan sifat-sifat kasih sayang, pertimbangan dan disiplin diri hingga ke tahap kesempurnaan. Makam al-roh. Tidak syak lagi makam al-roh ini ialah peringkat yang diberkati, dan orang yang menduduki peringkat ini dilihat oleh orang lain sebagai orang yang berwatak cinta dan bersifat ketuhanan, tetapi masih ada lagi ketidakseimbangan fisikal dan emosi, yang mana adalah sebahagian daripada alat atau mekanisme yang dengannya seseorang itu sampai kepada Allah. Keadaan ini mendalamkan iman. Persoalan emosi, makam ar-roh, termasuklah sombong, megah kurang konsentrasi, pening-pening, sikap tidak bersungguh-sungguh dan kadang-kadang menghina orang lain. Inilah penyakit dalam makam ini tetapi bukanlah perangai orang yang seimbang dalam makam ini. Ketidakseimbangan ini boleh terjadi apabila orang itu belum lagi sampai ke tahap yang seluruhnya bebas dari kehendak-kehendak nafsu. Suatu ketika apabila seorang ahli sufi yang sangat terkenal pada zamannya, yaitu Syekh Abdul Qadir Jilani R.A. telah dianggap orang sebagai syekh kerohanian yang besar, didatangi suatu lembaga yang mahu merosakkan akidah beliau dengan memberitahu yang beliau, Syekh Abdul Qadir Jilani, sekarang tidak perlu lagi bersolat, karena beliau telah mencapai makam yang tinggi. Tetapi dengan pimpinan Allah SWT dan ketinggian ilmu beliau, Syekh Abdul Qadir Jilani telah membaca sepotong ayat Al-Quran yang menunjukkan bahwa lembaga itu sebenarnya syaitan. Ini menunjukkan bahwa makin jauh seseorang itu mengembara dalam jalan tarekat kerohanian, maka makin banyak dia diganggu oleh syaitan. Setengah dari ketidakseimbangan dalam makam ini mudah dikawal, tetapi setengahnya tidak. Satu daripada sifat yang paling sukar dan bahaya ialah sombong atau bongkak. Inilah sikap yang suka memuji diri sendiri.
Dia akan berkata, aku lebih baik daripada orang lain. Aku sholat sepanjang hari, aku berpuasa, aku takafur. Aku melihat semua orang seperti sampah. Mereka semuanya berdosa. Tetapi sikap ini bahaya, karena ini mengotorkan kesucian kerohaniannya. Perlu diingati setiap orang maju ke satu tahap tertentu dalam perjalanan kerohanian dengan izin Allah. Tidak kira bagaimana tenggelamnya seseorang itu dalam kehidupan dunia ini, namun di dalam jiwa mereka masih tetap ada pancaran ketuhanan. Mereka juga boleh maju. Orang-orang di jalan lurus yang tulen tidak akan mencaci orang lain. Sepatutnya mereka yang belum sadar itu dipimpin keluar dari jalan yang sesat masuk ke jalan yang benar dan lurus. Ada sedikit masalah jasmania, fisikal, yang berkaitan dengan makam roh ini, termasuklah mabuk sendiri, akibat malas bernafas yang keterlaluan, beberapa jenis rangsangan urat saraf, keletihan, selera tidak normal dan juga demam. Ada dua bentuk demam. Pertama, terjadi dalam makam nafsu. Hati jasmani itu panas yang ditimbulkan oleh badan karena menapis dan memproses kotoran yang berlebihan. Demam jenis yang kedua terjadi dalam makam yang di atas lagi, dan ini merupakan pembersihan rohani yang dalam yang menyebabkan, sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, dosa itu jatuh berguguran seperti daun yang gugur dari pokok. Demam ini membakar kotoran du peringkat roh. Bahkan sebahagian daripada nabi-nabi pun tertakluk pada demam-demam. Orang soleh yang mengalami demam pada peringkat ini bukanlah sedang dirawat karena perbuatan dosa mereka. Seorang ahli sufi pernah berkata, pada awalnya Anda taubat daripada lupa kepada Allah walaupun satu saat. Keadaan inilah yang dirawat dalam makam ar-roh. Ada juga terjadi orang dalam makam ini menjadi gila jika ia tiada guru. Mereka mungkin jatuh ke jurang, hayal sendirian. Wahai orang-orang yang mencari, janganlah kamu hanya rehat di satu-satu makam saja atau menyangka kamu tidak akan jatuh balik ke makam yang di bawah. Apabila tabib kerohanian merawat seseorang pesakit, maka jelaslah bahwa beliau memberi rawatan yang berbeza. Waliullah dirawat dengan cara yang lain, dan orang biasa dirawat dengan cara yang lain, walaupun mereka mengatakan mereka mempunyai penyakit yang sama. Demam contohnya. Persoalan yang mungkin timbul, adakah seseorang itu boleh bertindih atau berselisih makam? Ini tidak berlaku. Makam itu ialah tempat berhenti rehat. Oleh itu, apabila seseorang itu masuk ke satu makam, ia akan berada di situ hingga meninggal dunia, atau hingga naik ke makam atas lagi, atau undur balik ke makam yang di bawah. Walau bagaimanapun ada banyak keadaan atau hal yang terjadi dalam sesuatu makam. Hal bermaksud, pertukaran, dan dikaitkan juga perkataan ini melalui bunyi kepada hal yang berarti melepas ikatan atau melarutkan. Dalam pengertian ini, seseorang itu hilang pengaruh dia seperti zauk semasa mereka berzikir, hingga kadang-kadang mereka jatuh tidak sadar diri, dan dapat memandang seketika ke alam hakikat dan makrifat. Makam as-sir. Makam keempat ialah makam as-sir. Inilah makam rahasia-rahasia ketuhanan. Perkataan sir, banyak, asrar, adalah berkenaan dengan rahasia paling besar, yang tidak dapat difikirkan, dan apabila dialami sukar dipercayai. Perkataan ini juga mempunyai maksud yang lain, misalnya bersatu, bahagian tengah atau paling baik pada sesuatu, tanah paling kaya, akar, asal dan pusara. Inilah makam yang dimaksudkan oleh Allah dalam firman-Nya, ada hamba-hambaku yang tertentu yang tidak berhenti-henti berusaha menghampiriku dengan ibadat-ibadat sunat, sehingga aku menjadi mulut yang dengannya mereka berkata-kata, mata yang dengannya mereka melihat, telinga yang dengannya mereka mendengar, tangan yang dengannya mereka memegang, dan kaki yang dengannya mereka melangkah. Mereka yang bernasib baik dalam makam ini diletakkan di tempatnya masing-masing. Mereka diberi kuasa pendengaran batin, yaitu daya luar biasa pendengaran, dan dapat membaca pikiran orang lain. Malaikat datang kepada mereka dengan perhabaran-perhabaran dari alam gaib. Suatu hari orang bertanya kepada Nabi Muhammad SAW,
Untuk apakah alam semesta raya ini dijadikan Allah? Bagaimanakah ia wujud? Nabi menjawab, aku tidak tahu jawabannya. Aku akan bertanya dulu kepada malaikat Jibril. Nabi pun bertanya kepada Jibril yang memberi jawaban demikian, aku tidak tahu, aku akan bertanya kepada Allah. Lalu Jibril pun bertanya kepada Allah SWT. Kemudian ia kembali membawa firman Allah. Kami ciptakan langit hanya untuk memberi pemandangan yang indah-indah, dan untuk hiburan bagi makhluk, dan untuk mempamerkan keagungan dan kekuasaan kami, dan diciptakan bintang-bintang yang berkelipan untuk mempertingkatkan jiwa makhluk, dan mengembirakan mereka, dan menyebabkan mereka kagum dan terpesona dengan ciptaan Allah SWT. Apabila Allah ditanya bagaimana dia membuat semua ini, Jibril melaporkan bahwa Allah berfirman, aku tidak jadikan manusia itu berupaya untuk mengetahui bagaimana aku buat semua itu. Walau aku beritahu kepadamu, kamu tidak akan faham, tetapi tatkala bercerai nyawa dengan badan, tatkala itu hijab telah tersingkap, kamu akan melihat bagaimana ia dibuat, dan kamu akan heran dan takjub dengan kebijaksanaanku. Akulah pencipta yang paling baik. Sebagaimana aku jadikan langit itu dengan rumit dan kompleks sekali, maka begitu jugalah aku menjadikan diri manusia itu lebih hebat dan rumit lagi. Nabi Muhammad SAW yang sudah pasti berada di makam yang paling tinggi dapat menerima perhabaran sedemikian. Peringkat yang tinggi dan anugerah ini tidak dicapai oleh orang biasa. Orang yang masuk ke makam As-Sir telah lulus ujian yang paling sukar, dan mereka tidak lagi mencari aspek kehidupan yang ditunggangi oleh hawa nafsu. Mereka tidak lagi berusaha mencari kemasyhuran, kekayaan atau kegairahan perasaan. Mereka hidup karena Allah dan untuk Allah. Mereka berhubung rapat dan mesra dengan Allah dan dengan penghuni langit. Namun mereka tetap manusia biasa. Beberapa kejadian fisikal dan emosi memang ada terjadi pada peringkat ini. Tidaklah benar mengatakan kejadian-kejadian ini sebagai penyakit, tetapi adalah ketidakseimbangan atau sampingan yang menyebabkan seseorang turun dari peringkat ini atau menjadi lemah dalam makam ini dan tidak berterusan lagi untuk mencapai tujuan atau matlamat, yaitu Allah SWT. Ketidakseimbangan utama makam As-Sir ini termasuklah penafsiran palsu tentang fenomena, kejadian luar biasa, ketuhanan, tidak rasional, kurang minat dengan kehidupan duniawi, sakit hati dan jasmani serta rasa membara hati jasmani. Seseorang yang berada dalam makam di bawah tidak boleh biasanya melompat beberapa makam di atasnya. Diumpamakan seorang kanak-kanak boleh memandu basikal tetapi tentu tidak mampu memandu kapal terbang. Ini bukan berarti hendak merendah-rendahkan kanak-kanak itu dan mengagung-agungkan juru terbang itu. Tetapi seseorang yang telah mencapai makam tertentu boleh berfungsi dalam makam-makam di bawahnya, dan memahami makam-makam itu. Seperti juga seorang juru terbang yang boleh menunggang basikal di waktu kanak-kanak boleh untuk terus menunggang basikal pada waktu dewasanya. Penipuan diri sendiri yang dimaksudkan dalam makam ini adalah keadaan, hal, makam ini. Tetapi hal adalah ragam, mode, yaitu penipuan diri sendiri ini menzahirkan bentuknya. Perlu diingat, bukan setiap orang dalam makam ini dan lain-lain makam akan mengalami semua fenomena yang mungkin berlaku dalam sesuatu makam itu. Kejadian fisikal yang berlaku dalam makam As-Sir ini ialah demam, perasaan susah bernafas dan kadang-kadang rasa lemas. Ini terjadi karena untuk sampai ke peringkat ini memerlukan bertahun-tahun lamanya menjalankan amalan bernafas. Ketidakseimbangan boleh terjadi jika amalan ini dibuat secara tidak betul atau terlalu banyak. Tambahan pula bukanlah perkara yang luar biasa di peringkat ini seseorang itu diganggu oleh kejadian-kejadian alam gaib. Gangguan jin adalah satu contoh. Jin boleh mengganggu manusia di mana-mana peringkat, bahkan bayi yang baru lahir sekalipun. Dalam keadaan demikian, pelbagai jenis amalan rohaniah yang melibatkan pernafasan digunakan sebagai penawarnya. Sumber penting amalan bernafas ini ialah Al-Quran. Pelbagai permulaan dan perhentian nafas terdapat dalam Al-Quran,
dan pembacaannya pun berperingkat hingga ke 11 peringkat. Vokal, huruf saksi, atau denyutan yang biasa dalam pembacaan. Meskipun hanya beberapa orang yang pada amalinya boleh membaca di peringkat yang tinggi. Kita boleh mendengar pembacaan sampai 2 menit dengan satu nafas, dan gerak melalui 4 atau 5 deretan oktav, yaitu 6 nada bunyi. Makam Al-Qurb. Di atas makam as-sir ialah makam Al-Qurb. Erti, qurb, ialah kehampiran, dan juga membawa pengertian datang hampir, menuju, kejiranan, persaudaraan dan pertalian. Orang di makam ini sesungguhnya menikmati kehampiran dengan Allah yang Maha Tinggi. Disitulah langit yang paling tinggi, mengandungi, arasi atau siggasana Allah SWT. Orang yang menduduki makam ini mempunyai pandangan yang tinggi, dan nampak sekalian alam makhluk, dan juga memandang ke alam akhirat, dan alam tempat bentuk-bentuk makhluk yang lain tinggal. Di peringkat ini sangat sedikit ketidakseimbangan atau kesusahan dari segi kesehatan, dan dari segi penyakit. Namun ketidakseimbangan yang sedikit itu mungkin jadi amat teruk. Satu dari hal dalam makam ini ialah dzauq yang melampau. Orang yang dikuasai oleh hal ini digelar majhub. Orang seperti ini hampir semua minat atau perhubungan dengan dunia ini. Mereka dalam keadaan gembira sepanjang masa, gembira yang tidak dapat ditafsirkan oleh orang biasa. Mereka tidak peduli sama ada mereka tidur, makan atau berpakaian. Mereka mabuk dengan Allah dan terserap dalam yang dikasihi, yaitu Allah. Begitu ganjil keadaan mereka yang berada di makam berhampiran itu. Mereka melihat realiti dari peringkat yang lain, dan jauh berbeza dari orang biasa. Keadaan ini sangat mengasihkan, dan sangat indah dalam cara, dan tingkatnya sendiri, tetapi ia bukan tujuan atau matlamatnya. Sebenarnya tidak perlu berada terus selama-lamanya di peringkat itu. Ada orang dalam makam ini tidak bercakap lebih 20 tahun lamanya. Mereka tenggelam dalam keadaan atau hal itu, hingga tidak ada selera bendak berkata-kata ataupun tidak mampu berhubung dengan orang lain. Lain-lain ketidakseimbangan dalam makam ini ialah mereka dikuasai oleh perasaan lupa, dan kadang-kadang seperti orang gila atau kurang siuman. Ia lupa apa yang dikatakannya sebentar tadi. Sebahagian daripada amalan peringkat ini ialah tafakur nafas dan mental. Hal seperti ini mungkin melampau dan keterlaluan hingga dia hilang ingatan langsung. Walau bagaimanapun jarang-jarang berlaku. Banyak persamaan diperhatikan antara orang dalam peringkat kerohanian ini dengan orang yang berpenyakit mental. Orang mungkin menganggap mereka gila belaka. Kita perlu ambil kira tentang ketidakseimbangan roh jika hendak menganalisa keadaan mereka itu. Satu persoalan yang belum disebut lagi tetapi terjadi dalam semua maka, lebih bahaya di peringkat makam kehampiran, ialah mentuhankan diri sendiri, mengatakan diri sendiri ialah Allah. Na'udzubillah. Satu lagi ketidakseimbangan yang terjadi di dalam makam ini ialah tidak percaya kepada Allah. Semakin tinggi dan semakin jauh seseorang itu naik dalam evolusi rohaniah ini, maka makin banyak ujian dan cobaan. Orang di peringkat ini telah lama memendamkan kehendak-kehendak nafsu badaniah, dan mereka berjaya membimbing orang lain ke jalan yang benar dan betul, dan oleh itu tentu sekali hebat diganggu syaitan, jin, dan iblis. Ada orang mengaku bahwa dia bercakap-cakap dengan Allah, dan menerima bimbingan secara langsung daripada Allah. Sepatutnya lah kita sadar Allah berhubung dengan insan melalui malaikat Jibril, kecuali Nabi Musa AS. Banyak amaran oleh mereka-mereka yang arif, dan terdahulu merempuhi batasan ini tentang bahaya menganggap diri sendiri telah cukup kuat menentang tipu daya iblis, dan syaitan, atau manusia yang berwatak iblis. Syekh Junaid R.A. pernah berkata, orang yang mengambil dirinya sebagai guru adalah mengambil syaitan sebagai gurunya. Makam Al-Wisal. Ada satu makam lagi yaitu yang terakhir ialah makam Al-Wisal, yaitu bersatu dengan Allah. Di sini Allah dengannya ibarat yang mengasihi dan yang dikasihi. Bersatu dan berpadu dalam satu wujud sepanjang masa. Makam ini tidak mampu dicapai dengan usaha dan amalan apa sekalipun.
Ianya hanyalah hadiah dari Allah semata dua. Allah yang menentukan dan memilih siapa yang dikehendakinya untuk mencapai makam ini. Diriwayatkan oleh Ibn Mas'ud R.A. bahwa Nabi pernah bersabda, di kalangan hamba-hamba Allah, ada 300 orang yang mempunyai pertalian dan perkaitan yang khusus dengan Allah, dan hati mereka serupa dengan hati Nabi Adam AS. 7 orang dengan hati yang serupa dengan hati Nabi Ibrahim AS. 5 orang dengan hati yang serupa dengan hati malaikat Jibril AS. 3 orang dengan hati yang serupa dengan malaikat Mikail. Seorang dengan hati yang serupa dengan hati malaikat Israfil. Apabila yang seorang itu meninggal dunia, seorang daripada yang 5 itu akan menggantikan tempatnya. Apabila seorang dari yang 5 itu mati, seorang dari yang pada yang 7 orang itu akan menggantikan tempatnya. Apabila seorang daripada yang 7 itu meninggal dunia, seorang daripada yang 40 orang itu menggantikan tempatnya. Apabila seorang daripada yang 40 orang itu meninggal dunia, seorang daripada yang 300 orang itu akan mengambil tempatnya. Apabila seorang daripada yang 300 orang itu meninggal dunia, seorang daripada manusia umumnya menggantikan tempatnya. Oleh itu, demi mereka, Allah Ta'ala mentadbir hidup, mati, turun hujan, menjadikan dan menghindarkan manusia dari malapetaka. 300 orang itu tersenyum sepanjang masa, dan tidak ada kaitan dengan hal-hal keduniaan. Mereka tidak perlu makan, minum atau tidur. Mereka telah melampaui batas-batas manusia biasa, dan mereka boleh mengembara kemana sahaja di muka bumi dan di langit. Dalam sejarah manusia di muka bumi ini hanya beberapa orang sahaja yang telah sampai ke taraf atau tingkat ini. Sukar hendak diperihalkan dengan perkataan. Itulah matlamat wujud ini. Ini menyentuh janji yang kita buat dengan Allah sebelum kita dilahirkan ke dunia nyata ini. Orang-orang yang digelar wali yang berarti, rakan Allah yang dikasihinya. Merekalah yang sebenarnya khalifah Allah di muka bumi ini. Biasanya mereka tidak dikenal umum. Mereka ini diberi pengetahuan tentang hakikat kejadian alam semesta raya, dan hal ehwal kemanusiaan. Merekalah yang Allah gunakan untuk menzahirkan perencanaan ketuhanan di muka bumi ini. Alat yang mereka gunakan ialah ma'rifatullah, mengenal dan mengetahui Allah. Hanya sesiapa yang tergolong dalam bilangan 300 orang tersebut sahaja yang boleh dianggap sebagai ahli sufi yang tulen. Bagi yang lainnya itu barulah di peringkat peminat kesufian sahaja. Apabila sampai ke makam ini tiada ada lagi sakit fisikal, badan. Hanya satu kejadian fisikal sahaja yang tinggal yaitu cara meninggal dunia. Biasanya orang di peringkat ini bukan meninggal dunia karena penyakit. Mereka diberitahu masa yang tepat untuk meninggalkan dunia ini, dan dengan itu bolehlah membuat persediaan menghadapi maut. Sungguh pun dia mengetahui masa untuk meninggal dunia, tetapi beliau tetap membuat kerja-kerja harian seperti biasa sahaja dengan penuh kesedaran, hinggalah tiba waktunya dia menghadap Yang Maha Pencipta. Bagi orang seperti ini, saat-saat meninggal dunia itu adalah saat-saat yang ditunggu-tunggu dan dirindui, bahkan seperti hari kerayaan, karena mereka telah melepaskan hubungan dengan dunia ini melalui dzauq dan perasaan mereka. Mereka telah mengembara ke alam kerohanian dengan roh mereka. Badan di bumi tetapi roh mereka menjelajah ke alam-alam lain. Tidak ada sesiapa yang boleh mengganggu dan menentang mereka. Orang seperti ini bebas daripada kesulitan dan permasalahan duniawi. Kesimpulannya ialah, ketaatan dan kehendak Allah jualah roh itu maju dari makam permulaan, makam an-nafs, hingga ke makam akhir, makam al-wisal. Cara untuk melangkah dari tingkatan rendah ke tingkatan tinggi itu ialah dengan melawan dan mengawal hawa nafsu. Dalam usaha ini ada amalan tertentu yang diaturkan oleh Allah SWT untuk menghasilkan kesan yang paling tepat, cepat dan cemerlang. Banyak halangan dan rintangan dalam usaha kita hendak berjalan dalam perjalanan ini. Ego atau diri kita itulah ujian yang paling besar. Diri itulah percobaan yang paling besar. Mungkin kita bangun daripada tidur dengan keazaman hendak menumpukan hati, konsentrasi,
kepada pikiran-pikiran yang paling suci, paling diberkati dan paling tinggi. Tetapi apa yang berlaku ialah kita mendapat panggilan telepon dari tempat kerja yang mengatakan kita telah hilang pekerjaan, atau salah seorang pekerja di perusahaan kita memberitahu yang kita telah mengalami kerugian beribu-ribu ringgit, dan sebagainya. Kita pun hilang konsentrasi. Hanya pada malamnya kita kembali teringat pada keazaman kita tadi paginya. Oleh yang demikian, kita mestilah selalu mengingati semula dan mengatakan niat kita itu. Pada mulanya memang sukar tetapi lama-kelamaan, lebih mudah dari yang kita bayangkan. Dan ianya menjadi kebiasaan kepada kita, kebiasaan yang paling positif. Akhirnya kita tidak akan mudah terlalai lagi dari keazaman untuk satu penhijrahan yang terbaik itu. Seseorang itu tidak boleh melakukan amalan-amalan kerohanian ini bersendirian, atau menurut logik, akal pikiran sendiri sahaja. Bahayanya banyak. Inilah sebabnya kenapa memerlukan guru yang hidup untuk membimbing sepanjang masa. Perihal makam-makam roh yang ditulis di sini hanyalah ringkasan sahaja. Sebenarnya hasil yang berkesan hanyalah dihitung dari ilmu, amal yang istiqomah dan mujahadah yang bertahun-tahun lamanya. Oleh itu mereka yang sampai ke terakhir, yaitu bersatu dengan Allah, adalah orang-orang pilihan Allah. Merekalah wali Allah. Pada pandangan Allah mereka adalah kekasih, tetapi tidaklah melebihi para nabi itu. Dan mereka sendiri tidak pernah mengaku menjadi nabi atau setaraf dengannya. Mereka berdiri sebagai taulan bagi mereka yang berjalan menuju Allah, dan sumber inspirasi bagi mereka yang ingin mendaki ke puncak kerohanian insan. Bagi mereka yang ingin mencapai tujuan tersebut, patuhilah seikhlas-ikhlasnya nasihat dan pimpinan kasih sayang dari Yang Maha Agung. Maha terpuji, Maha besar, Maha mulia, Tuhan bagi malaikat dan roh, Maha tinggi kemuliaannya yaitu Allah SWT. Alhamdulillahi Tabbil Alamin. Akhir kata, saya bertaubat kepada Allah yang Maha Pengampun jika terdapat kesalahan